Jos, rap battle dan mon lou ta man kinga le la. Rap battle nia chu kei to CJ to Motbung a pat na mi tamtah ka kol khom uva ka chi uvin tin. Ale amun ka lhun phat uva koima cha hung lou na. Rimi jong phone kibol doh thei lou. Organizer jong kibol doh thei lou na. Phat a chu ka lungkham behseh a Kuno ka loipa na, rapper ma Kuno to Rhythmic koma ka chi a. Ka doh in tin hile. Koiman phone bol lou to organizing committee kisuh lou ta tia na. Phat a chu kei jong ipi chi ka bol bol, ipi phatchom lou na di ka tia na. Kei jong kong kile tan, Vengnom Haosapi jong ka call in. Ibola cancel na bol ta, ibola cancel na bol ta tia doh jia na. Kei jong ahipoi, kei jong imacha ka hepoi ka ti na. Ipi ti sei da social media rap battle thu um hon jong he hin na. Jia kei jong imacha ka hepoi, no. Organizing committee ho chu na kheu ta ka tia na. Le na bol hon lou ta na. Ka he bro. Organizing committee ho thu thu kei vang chu ka tha se ta ting ta na. Amun jong ka kilhung a lang Motbung lang a pat. Phau liu liu a kichi a, loi le pau dimset a gari ni thum a kichi a na. Ka ang ka sa lou. Ale na. Ale la. Ale. Rim. Ibola jani mi jousen na. Nang le Joshua rap battle ding nga so kya nga la so ke pa na nei hung lou tam nga se thun chang khat. Joshua phone pick ta lou. Phone pick ta lou. Chu he na, ne so ke ve na.